Hello everyone. English reading skills part 11. In this video we will learn GH sound. Letter GH silent in the middle. GH sound F at the end and GH sound G in the beginning. Examples જોઈએ. GH sound F. ROUGH. અહીંયા GH નો ઉચ્ચાર જે છે એ ફ થશે. રફ. Rough means ખરબચડું. More examples. LAUGH laugh. Cuff. Tough. Enough. Okay. Here in these words we can see that GH sound is F. Letter GH silent in the middle, and if letter I and U before GH, the letter GH will be silent. એટલે કે GH ની આગળ જો I કે U હોય તો letter GH જે છે એ silent રહેશે. Let's see. EIGHT 8. અહીંયા GH ની આગળ I છે એટલે GH silent રહેશે. 8. WEIGHT wait. EIGHTY 80. 18. Freight. Neighbor. DOUGH do. અહીંયા GH ની આગળ U છે એટલે GH silent રહેશે. THROUGH through. Through means દ્વારા. I can see through the window. SLEIGH slay. અહીંયા GH ની આગળ I હોવાથી GH silent રહેશે. High. WEIGH weigh. Weigh means તોલવું. THOUGH though. NEIGH ને. અહીંયા GH લાસ્ટમાં છે છતાં એ ફ નથી બોલાતું કેમ કે GH ની આગળ I છે. GH આગળ I કે U હોય તો GH silent રહેશે. Very easy. NIGHT night. FIGHT fight. અહીંયા GH ની આગળ I છે એટલે GH silent રહેશે. Light. More examples. Sight. Bright. Right. Slight. Fright. Might. OUGHT oat. BOUGHT boat. અહીંયા GH ની આગળ U છે એટલે GH silent. Short. Brought. Fought. Thought. Caught. Taught. Daughter. Naughty. GH and G in the beginning. Starting માં જો GH હોય તો એનો સાઉન્ડ થશે ગ. જોઈએ GHOST cost. ખૂબ જ એવા ઓછા સ્પેલિંગ્સ છે જેમાં સ્ટાર્ટિંગમાં GH આવશે. ઓકે, અરાઉન્ડ 10%. વધારે
GH silent or GH no sound F in the end. Okay. Thank you.